va préparer un gâteau simple. Pour les ingrédients, j'ai 4 œufs, 90 g de beurre, 25 centilitres de l'huile de table, 150 g de sucre, 2 sachets vanille, 15 g de levure chimique, 500 g de farine, une pincée de sel. Pour la garniture, j'ai besoin de confiture, d'abricot, noix de coco et cacahuètes. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الكاطو ديال زمان كما قالوا. المقادير اللي عندي فيه 4 البيضات، 80 غرام ديال الزبده، 25 سنتيلتر ديال الزيت، 150 غرام ديال السكر سنيده، عندي ساشي ديال الفيغ شيميك ديال الخميره ديال الحلوى 15 غرام، 2 ساشي د فاني، 500 غرام ديال الطحين، قبيصه د الملحه. وعلى اش غنستعمل في هاد الغارنيتور ديالو هي كونفيتور والكوك وكاوكاو. نبداو بسم الله. on met le beurre، ندير الزبده اللي حراره المطبخ، le beurre température ambiante، les 150 g de sucre، 150 g ديال السكر. je mélange tout ça. Je rajoute les 25 centilitres de l'huile، نزيد ديك 25 centilitres ديال الزيت. que ça soit bien mélangé. Le pincé de sel، الملحة، كبيسة د الملحة. et je mets les œufs، 4 البيضات، نرز وحده بوحده. خلط. ثانيه 2 œufs، 3 œufs et les 4 œufs. Bien sûr, les œufs aussi, il faut que ça soit à température de votre cuisine. Ils sont sortis de frigo avant. البيض يكونوا خارجينهم من الثلاجة قبل ما نبداو، واحد نص ساعة بعدا. Je rajoute le sucre vanillé، ندير ديك السكر فانيلا. Je vais commencer à rajouter la farine petit à petit. نزيد الطحين شويه بشويه. هاد الكاطو هذا ديال زمان كنا تنديروه ديك الساعه ملي كنا صغار، هو ألذ من هادشي اللي كاين كاع دابا. انا بعدا عندي احلى كاطو. جو راجوت لا فارين، نزيد الطحين، 15 g de levure et je mélange. Voilà, après que la pâte, j'ai bien rangé la pâte. هي العجينه اللي جمعتها، هي راه تكون تتلصق شويه في اليدين. c'est une pâte qui colle. J'ai oublié de vous dire qu'il y a j'ai pris la moitié de la pâte, une boule de pâte comme ça. زيت واحد شويه من العجينه، une grande cuillère de cacao pur pas sucré، زدت عليه واحد معلقه ديال الكاكاو. je mélange tout ça dans cette pâte que ça soit couleur chocolat. Voilà ma pâte couleur chocolat et 2 pâtes blanches. Je commence. Je mets un peu d'huile de table dans ma main. Je coupe la pâte blanche. نقطع ديك العجينه البيضاء اللي عندي على جوج. Voilà. Je la mets et je prends la pâte au chocolat. Je la mets sur l'autre sans que ça soit dépassé. Voilà.
هزيت ديك العجينه البيضاء، درت وحده لتحت، درت فوقها ديك ديال الشوكولا، ودابا غنكمل بالعجينه البيضاء. جيتال ما بات. Voilà. J'espère que vous voyez. Je vais l'étaler comme ça, doucement. Et après, voilà. Après, j'ai étalé ma pâte pour que ça soit régulier. On a طلقت العجينة ديالي. نوريكم اش غندير. Voilà, j'ai étalé ma pâte. Je prends 2 grandes cuillères d'abricot, de confiture d'abricot. جوج معالق كبار ديال الكونفيتور ديال المشماش. تنطلقها فوق هاد العجينه هادي مزيان حد ما الكونفيتور فيها كتير، حد ما تجي زوينه معلكه. N'hésitez pas à mettre du confiture si vous voulez encore un peu plus. Pour la farine, les ingrédients que je vous ai donné tout à l'heure, ça m'a pris 800 g de farine. Je rajoute une troisième cuillère, que ça soit bien éparpillé sur la pâte. Parce qu'il y a 3 معالق ديال الكونفيتور ديالي، نديرها مزيان من الجناب. الطحين دات ليا على دوك المقادير اللي عطيتكم 800 غرام ديال الطحين. هي راه تتكون تتلصق شويه في اليد، واني معليش تجي رطبه وزوينه وهشه. ها هي. Après, je prends une noix de coco. Je mets mes noix de coco un petit peu. ننزل الكوك ديالي نديرو. Voilà. On n'a pas besoin de beaucoup, hein. Juste 2 grandes cuillères. Et des cacahuètes grillées. Aussi, on n'a pas besoin de beaucoup, 2 grandes cuillères. Voilà. Après, je la mets au four à 180 degrés. غنديرها في الفران على 180 درجه. انا تنشبعها كاوكاو باش تجي مزيان. فوالا on revient. Voilà le résultat. ها هي البنات طابت. دابا غنقطعها معكم. كنحيدو دوك الجناب، راه بحال خرجت من الفران شويه باقا سخونه. نحيد ليها دوك الجناب تجي رطبه. On coupe les côtés doucement parce qu'il y a encore vient de sortir du four. Voilà. Prendre un petit couteau. هذا واحد الموس صغير ليا. هذه حلوه زمان، قال لك القديم لا تفرط فيه. الصراحه زوينه بزاف، تجي بنينه بنتها، ماشي بحال الحلويات الاخرين. هاد الجديد، هادشي اللي كاين دابا، هذه الحلوه ديال الدراوش. Voilà, je vais couper comme ça. Je vais la couper ovale. هكا ها قدامكم. Voilà, je continue comme ça et je la mets dans l'assiette pour vous la présenter. انا نكمل البنات هكا. فوالا البنات تنكمل التقطاع ديالي هكا، بس نوريكم كي تجي من الوسط. شوفوا باقا سخونه، ها هي تتجي منفوخه وهشه زوينه. المهم regardez les très joli de l'intérieur. Voilà le résultat du gâteau qu'on a fait. Et ça m'a donné 2 plateaux comme ça. C'est celle d'hier aujourd'hui. C'est celle d'hier, c'est là, pardon.
J'espère que ça va vous plaire, vous l'essayerez, vous me laisserez des petits commentaires. N'hésitez pas à liker la vidéo, à vous abonner. Merci. ها هي البنات الحلوه ديال اليوم. هي بسيطه وميم طون تتجي زوينه ورطبه، وديريها في بواطه وتبقى ليك مده طويله، زوينه للكوتي الفطور. المهم هي فريمون سهله. Je vous montre comment il est. Je peux couper une. Regardez. Voilà. انا قطعتها البنات هكا تتجي زوينه وهشيشه. تنتمنى انكم تجربوها. وهذيك ديال البارح ما قطعتهاش باش نوريها لكم، واليوم قلت نديرها معكم. فوالا سي الدير. regardez سي كوم سا à l'intérieur. تتجي هشيشه ومعلكه. نتمنى انكم تجربوها. فوالا فوالا. مبروك عباشركم البنات، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير وتابوناو وتشجعوني نزيد اكثر. شكرا لكم بزاف بزاف. ضيعتيه من يدك.